Salam, grade 5, week 5, day 1 አምስተኛ ሳምንት የመጀመሪያው ቀን ሁሉ መልካም week 5 day 1 የሚጀምረው ትልቅ ርዕስ አለ ከላይ family relationship የሚል family relationships በቤተሰቦቻችን መካከል ያለ ግንኙነት የቤተሰቦች ግንኙነት በሚለው family relationships አኗኗራቸው አግባባታቸው how do they relate ያላቸው ግንኙነት አይነት family relationships የሚል ትልቅ ርዕስ አለ week 5 day 1 በword study ይጀምራል አንደኛ ላይ በword study ውስጥ ዛሬ እንድታውቁ የተፈለገው blending and segmenting ነው blending መቀላቀል and segmenting ቃላቶችን መከፋፈልና መቀላቀል በሲልበላቸው እንደተለመደው አይነት words as need blend the following segmented words and practice reading them aloud blend ቀላቅሉ ቀላቂ ቀላቅል the following segmented የተከፋፈሉ segmented የተከፋፈሉ words ቃላት የተከፋፈሉትን ቃላቶች blend them ቀላቅሏቸው and practice እና ተለማመዱ practice reading them እነሱን ማንበብ aloud ጮክ ብሎ እነሱን ማንበብ ተለማመዱ practice reading them aloud ጮክ ብሎ ማንበቡን ተለማመዱ መልካም ሰንጠረዥ መጥቶልናል segmented እና blended የመጀመሪያው ተሰርቶልናል እንትን ኤግዛምፕል በጣም አሪፍ ከዛ blended ደግሞ ሲቀላቀል ደግሞ የሚያወጣው ድምጽና በዛውም ትርጉማቸውን ፈልጉ የመጀመሪያው ቃል ይቅርታ DAUGH ዶህ የሚል ድምጽ ያወጣል ዳው የሚል ድምጽ ያወጣል ከዛ TER ተር የሚል ድምጽ ያወጣል ስንቀላቀለው ግን daughter ሴት ልጅ እናንተ ወላጅ ከሆናችሁ ሴት ልጅ ወይ ደግሞ they have a daughter ካላችሁ ሴት ልጅ አላቸው ማለት ነው daughter ከዛ grand የሚል ቃል mode የሚል ቃል የሚል ቃል ስንቀላቅለው ምን አይነት ድምጽ ያወጣል ጮክ ለመሞከር ትርጉሙን መፈለግ ሶስተኛ እሱም grand ብሎ ይጀምርና par የሚል ድምጽ እና ant የሚል ድምጽ አራተኛ ይሄኛው በግራንድ የሚጀምር ነው ፋ የሚል ድምጽና there የሚል ድምጽ አምስተኛ ፋ የሚል ድምጽ ሚ የሚል ድምጽ ሊስ ወይም ላይስ የሚል ድምጽ ከሲቀላቀል የራሱ ድምጽ አለው የራሱ አወጣጥ አለው ከዛ ኢን ዲ ቪ ዱ ወይም ጁ ሊሆን ይችላል አልስ ኤልስ የሚል ድምጽ ያወጣል እነዚህ ስንቀላቀላቸው የሚያወጡት ድምጽ የቃሉን ትርጉም በዛው እንድትሞክሩ ማበረታታው ጮክ ብላችሁ ማንበቡ ተብላችኋል ቤትም ከጓደኞቻችሁ ጋር ሞክሩ ሁለተኛው ሳይንስ በሚገልጸው ገልጽ ላይ reading comprehension አንብቦ መረዳት comprehension pre-reading activity ቅድመ መንባብ መልመጃችሁ before you read the text below ከታች ያለውን ጽሑፍ ከማንበባችሁ በፊት በፊት ነው before you read the text below ከታች ያለውን below ምን አድርጉ answer the following questions የሚከተሉት ጥያቄዎች መልሱ አንደኛ በጣም ይቅርታ how many people live in your family የመጀመሪያው ጥያቄያችን how many ምን ያህል how many cars ምን ያህል መኪኖች how many houses ብዛት የሚጠይቅ ነው how many people ምን ያህል ሰዎች ሆነ ማለት ነው how many people live ይኖራሉ in your በእናንተ family በእናንተ ቤተሰብ ውስጥ how many people live ምን ያህል ሰዎች ይኖራሉ do you have grandparents where do they live do you have አላችሁ do you have pencil do you have
grandparents አንበብኩት አለ ቅድም ተጠይቃችሁ አያቶች አላችሁ grandparents አያቶች where do they live where yet where do you live የት ነው የምትኖሩት where do they live ወይ you be ጻውኩኝ ሳወራውት የት ነው የሚኖሩት where do they live ወይ ደግሞ የት ነው እነሱ የሚኖሩት where do you live የት ነው የምትኖሩት ሶስተኛ what do you understand from the pictures below what do you ምንድነው what do you do ምንድነው ታደርጉት what do you understand ምንድነው የገባችሁ ምንድነው የተረዳችሁት what do you understand ከምኑ from the pictures ከምስሎቹ the pictures below ከታች ካሉት ምስሎች what do you understand ምን ተረድታችኋል መልካም እዚህ ጋር ሁለት ግለሰቦች አሉ ሁለቱ ግለሰቦች በመስመር ይገናኝና ልክ ሲወርድ እዚህ ጋር አንድ ልጅ ወይ ደግሞ በዚህ በኩል ደግሞ ሁለተኛ ልጅ ይሄ መስመር ተከተሉት ከየት ነው የመጣው ከሁለቱ ሰዎች A and B C and D እና ኢን ወለዱ ማለት ነው ያስተዋላችሁ ነው 3 E ከኤፍ ጋር ተጋቡ D ከጂ ጋር ተጋቡ መልካም እዚህ ጋር ኢ እና ኤፍ ደግሞ አራት ቦክሶች ወለዱ ጂ ኤች አይ ጄ እና ኬን ወለዱ ዲ እና ጂ ደግሞ ኤልን እና ኤምን ወለዱ ኤች ኦን አገባችና ፒን እና አርን ወለዱ እሺ የዘር ሐረግ ፋሚሊ ትሪ የሚባል ነገር የታየው ስለዚህ ቢያንስ አቅጣጫዎቹን ቀስቱን ተከተላችሁ እንድትሄዱ ነው በቃ አስረዳሁት መሰለኝ በደንብ ግን በደንብ ባይሆን የተወሰነ አቅጣጫዎቹን እንድታዩት ነው የዘር ሐረግ እንደዚህ ነው ማለት ነው አያት ልጅ የልጅ ልጅ ወደ ጎንም ምናምን ባሉ ነገሮች እሺ መልካም while reading activity ያነበባችሁ ደግሞ የምትሰሩት A read the text and decide if the following statements are true or false read the text ጽሁፉን አንብቡ and decide እና ወስኑ decide what if ከሆነ ነው if the following statements የሚቀጥሉት ንግግሮች አረፍተ ነገሮች are true እውነት ከሆኑ if they are true or false ወይም ውሸት መሆናቸውን decide if question number 1 Aksum is near Addis Ababa Aksum ኦኬ እንደዚህኛውም አንዳንዴ ድሮ ጽፌ ነበር ይሄኛውም ይጻፋል አክሱም AXUM ስለዚህ እንደተጻፉ ነው ማረጋው አክሱም is near ቅርብ ነው near አይም ይቀርባል ቅርብ ነው near አዲስ አበባ ከአዲስ አበባ አቅራቢያ ነው ወይም ቅርብ ነው is near አዲስ አበባ 2 number 2 The person in the story has one sister and two brothers. The person ግለሰቡ in the story በታሪኩ ውስጥ ያለው has አለው one and sister and እህት and two brothers ወይም ሁለት እህቶች
ሁለት ወንድሞች ወይም ደግሞ አንድ እህት አላት ወይም አለው the person in the story ግለሰቧ ወይም ደግሞ ግለሰቡ በታሪክ ውስጥ ያሉት has አለው ወይም አላት question number 3 his mother's parents live far from him ስለዚህ ወንድ ነው ማለት ነው his የሱ mother's የናቱ ሆነ ማለት ነው his mother's house የናቱ ቤት his mother's parents የናቱ ወላጆች ሆነ ማለት ነው his mother's parents እሺ live ይኖራሉ where far ሩቅ far from where from him ከሱ ርቀው ነው የሚኖሩት far from him ከሱ ርቀው የሚኖሩት near him እሱ ቅርብ far near ተቃራኒው far እሺ አራተኛ Abraham's children are the nephew and niece of the person in the story Abraham's የአብርሃም ሆነ ማለት ነው አብርሃም ስሙ ነው አይደለ የሚባል ስም አለ Abraham's Abraham's house Abraham's children የአብርሃም ልጆች ከአንድ በላይ ሳሉ childs አንልም children are ናቸው ምንድናቸው Abraham's children are the nephew የሚባል ነገር ናቸው nephew ናቸው and እና niece የሚባሉት ናቸው የማ of the person የግለሰቡ of the person የግለሰቡ in the story በታሪክ ውስጥ ያለው ግለሰብ nephew እና niece ናቸው Abraham's children የአብርሃም ልጆች nephew እና የግለሰቡ በታሪክ ውስጥ ያለው ግለሰብ nephew እና niece ናቸው የአብርሃም ልጆች nephew እና niece ምልዬ ግግም ያልኩት ምን ተቃላችሁ አይኔ ዝቅ ሳደርገው ማለት ነው አይቼው ነው ይሄን በደምቆ እዚያ nephew እና niece እንድታውቁ ተፈልጓል ትርጉሙን ስለዚህ ለዛ ዘለልኩት ግን ከዚህ ፊት ተናገረው ነበር ለማንኛውም ችግር የለውም ስትበረቱ ሁሉንም ታውቁታላችሁ question number 5 ጥያቄ ቁጥር 5 the person's father's family visits them really በኤስ የተሞላ ነው አይደለ the persons የግለሰቡ ሆነ ማለት ነው persons the persons የግለሰቡ ሆነ እሺ አስተውሉት ብዙ ሆኖ አይደለም the persons ግለሰቦቹ ብዬ አይደለም አፖስትሮፍ ኤስ ሳረኩት አንድ ግለሰብ ነው ግን የግለሰቦቹ ማለት በፈልግ ነው the persons ብዬ አፖስትሮፍ ነበር ማረገው ወይም ግዴታ ከሆነብኝ ኤስዋን ጽፌ እንደገና ኤስ ላርግሻለሁ ወይም በአፖስትሮፍ ልዘጋው ይችላል የግለሰቦቹ ሆነ ማለት ነው ግን የግለሰቡ እሺ the persons fathers ለዛ ይጨቀጨቋችሁ fathers የግለሰቡ አባት ሆነ ማለት ነው የግለሰቡ የአባቱ ይቅርታ የግለሰቡ የአባቱ ምን mother የግለሰቡ የአባቱ እናት visits ተጎበኛቸዋለች ወይ ደግሞ ትልቅ ስለሚሆን ይጎበኛቸዋል መተው ይጎበኛቸዋል እናትየው them እነሱን visits them personal ግለሰቡ them rarely ከብዙ ጊዜ አንዴ ማለት ነው rarely often በአብዛኛው ተቃራኒ rarely all the time ሁሉ ጊዜ rarely ከብዙ ጊዜ አንዴ ማለት ነው the person's father's mother የግለሰቡ የአባቱ እናት visits ትጎበኛቸዋለች visits them rarely ከብዙ ጊዜ አንዴ ወይንም በትንሹ ጉብኝት ይባላል ወይ ደግሞ ከብዙ ጊዜ አንዴ በሚሉ አስቡት እሺ b based on the reading passage below label the people in the family tree above እሺ based on መሰረት በማድረግ based on በመሰረት በማድረግ በመመርኮዝ based on what based on the reading passage የምታነቡት ምንባብ ላይ below ከታች ካለው ምንባብ ላይ መሰረት በማድረግ label ስም አውጡላቸው ወይ ደግሞ ለዩዋቸው label the people ሰዎቹን ስም አውጡላቸው ወይ ደግሞ ማን እንደሆኑ ለዩ label the people in the family tree በይሄ ቅድም የጻፍኩት family tree ይሄ የዘር ሀረጉ ያው የቤተሰብ ዛፍ አንለውም ዛፍ ነው ይሄ ግን ዘር
የዘር ሐረግ የሚለው ትሪ የሚለው በዛ አስቡት እሺ ፋሚሊ ትሪ above ከላይ below ከላይ above ከላይ below ከታች እሺ based on the reading passage below ታች ያለውን ምንባብ መሰረት በማድረግ label the people ለዩዋቸው ርዕስ አውጡላቸው ማንነታቸውን ለዩ ማንነታቸውን ተናገሩ in the family tree በዘር ሐረጉ ላይ ያለው above ከላይ ባለው ዘር ሐረግ መሰረት በማድረግ ምንባቡን ስም አውጡላቸው ነው ስም ያው አክስት ልጅ አጎት የልጅ ልጅ የእንትና ሚስት ወንድም ልጅ የሚለው ስም ማለት ነው ሌብል them መልካም ጽሁፉ መጣ my relatives ዘመዶቼ ወይም ደግሞ የኔ ዘመዶች እኔ የሚቀርባቸው relatives s ves ብዙ ሲሆኑ relatives ዘመዶቼ የኔ ዘመዶች የሚል ማለት ነው My grandparents are coming to visit us soon from Aksum. My grandparents, የኔ አያቶች are coming እየመጡ ነው are coming to what? To play, are coming to visit. ሊጎበኙ ማንን? To visit us. Are coming to visit us. እኛ ሊጎበኙ እየመጡ ነው soon በቅርቡ coming to visit us soon በቅርቡ from ከየት ነው የመጡት coming from where? Coming from Aksum. Aksum የመጡ ነው My father is very glad that he will see his parents. My father የኔ አባት my father is very glad በጣም ደስተኛ ነው በጣም በሐሴት ተሞልቷል glad happy ተመሳሳይ glad ደስተኛ ነው ረክቷል ሐሴት very glad በጣም ደስ ብሎታል በምን ምክንያት very glad that I won the game ስላሸነፍኩኝ very glad that he will see እሱ ማየት ስለሚችል he will see ስለሚያያቸው he will eat he will come he will see his የሱን parents የሱን ወላጆች ማየት ስለሚችል ወይንም ስለሚያያቸው he is very glad በጣም ደስ ብሎታል my father We do not see them very often because Aksum is far from Addis Ababa. We do not እኛ አናረግም we do not eat we do not play we do not see them እነሱ ማየት አንችልም ወይ ደግሞ አናያቸውም we do not see them we do not watch them አንልም see መታየት watching film watch ይባላል to see the movie to watch the TV ግን ሰውን watch them አንልም see ስንገናኝ ሰላም ስንባባል የሚለው ነው nice to see you ስላየዋችሁ ደስ ብሎኛል አይነት ሐሳብ ነው we do not see them አናያቸውም very often በጣም በአብዛኛው very በጣም often በጣም በአብዛኛው often አናያቸውም because ምክንያቱም አክሱም የሚባለው ቦታ is far ሩቅ ነው far from where from አዲስ አበባ መልካም My grandparents have 2 sons and 1 daughter ይህን ቃል ተርጉም ያለው ቅድማ My grandparents የኔ አያቶች have አላቸው ምን አላቸው My grandparents have what 2 sons ሁለት ወንድ ልጆች 2 sons and እና አንድ ይህን ቃል ነው daughter ልታውቁ ተፈልጎ ነበር ግን ቅድም ብሌንዲንግ እና ሴግመንት ላይ ቅድም ተርጉም ያለው ሴት ልጅ አላቸው ሁለት ወንድ ልጆችና አንድ ሴት ልጅ አላቸው My grandparents They are my father below my uncle Abraham and my aunt Mehret They are እነሱ ናቸው They are what ስማቸው ይጠቀስልን They are here they are there They are my father እነሱም አንደኛው የኔ አባት My father They are my father የኔ አባት ኮማ የኔ አባት በለው ኮማ ስሙ ሰውየው በለው ነው ማለት ነው የኔ አባት አበበ የኔ አባት ኮማ በለው እሺ እንደገና ኮማ ማይ አንክል የሚባል ቃል እንድታውቁ ተፈልጓል የኔ አንክል የሚባል ነገር ኮማ አብርሃም የሚባል ስም ኮማ and እና ማይ ይሄም ቃል ተፈልጓል እንድታውቁት አንት የኔ አንት የሚባል ነገር ኮማ ምህረት በኮማ የተጠቅለቀለ ነው አለ They are my father አባቴ ኮማ በለው ስሙን በለው ነው my uncle የኔ አንክል የሚባል ነገር ኮማ
አብርሃም ይባላል ስሙ and ኮማ ብዬ ደግሞ እና my aunt አንት የሚባል ነገር የኔ አንት ኮማ ምህረት አንክል አብርሃም is married to Roman ይሄ አንክል የሚባል ቃልና አብርሃም የሚባል ሰውዬ አብርሃም is no is married ተጋብቷል ወይ ደግሞ ከትዳር ጋር ነው ከማን ጋር married to who to ሮማን ከምትባል ሴት ጋር he is married to Roman ከሷ ጋር በትዳር ነው ያለው ወይ ደግሞ ተጋብቷል ወይ ሚስቱ ናት they have a daughter and a son they have አላቸው they have አሁን they ሲባል ማን እንደሆነ አውቀናል ማለት ነው አቶ አብርሃም እና ወይዘሮ ሮማን they have a daughter ሴት ልጅ and a son እና ወንድ ልጅ a daughter a son አንድ መሆኑ አስተውሉልኝ sons አይደለም daughters አይደለም a daughter a son their children are my cousins their children የነሱ their አሁንም ማን እንደሆኑ ገብቷቸዋል እነሱ their children የነሱ ልጆች are ናቸው my የኔ ይሄ ቃል ከዝኖቼ ናቸው የነሱ ልጆች are my cousins ያው ብዙ ጊዜ ከዝን ስለሚባሉ ሰው ኢትዮጵያ ውስጥ ይቅርታ their little son Johannes is my best cousin because we both like the same television shows and the same games their little son የነሱ ንግና their little ትንሹ son ወንድ ልጃቸው ኮማ ዮሐንስ ስሙን ተነገረን the little son ዮሐንስ ትንሹ ልጃቸው ዮሐንስ is ምንድነው is my best የኔ ምርጡ cousin የሚባል ቃል የኔ ምርጡ cousin ነው because የኔ ምርጫዬ ወይ ሞዶ የሚለው ሐሳብ ነው የኔ ምርጡ cousin ነው ምክንያቱም because we both like እኛ ሁለታችንም ሁለታችንም both of you come here ሁለታችሁም እዚህ ነው both houses ሁለቱም ቤቶች we both እኛ ሁለታችንም like እንወዳለን ደስ ይለናል like what the same አንድ አይነት television shows የቴሌቪዥን ዝግጅቶች and እና the same አንድ አይነት games አንድ አይነት ጨዋታዎች we both like the same TV shows television shows and the same games I like him more than I like his sister ጽጌ I like him እኔ እወደዋለሁ ደስ ይለኛል የበለጠ ምርጠዋለሁ I like him more than የበለጠ more than what more than I like his sister እሱን እህቱን ከመወዳት የበለጠ እወደዋለሁ I like his not እወደዋለሁ ደስ ይለኛል love የሚለው I like him እሱን more than I like his sister ኮማ ጽጌ ብዙ ሰዎች በልባቸው ቢሰማቸው አይወላድሩም ማለት እኔ ይሄኛው ወንድሜን ከዛኛው ወንድሜ እወደዋለሁ ብዙ በልባቸው ባይናገሩ በውጭ አይናገሩና እሱን ያሳገኝ I like him more than I like his sister ጽጌ እሺ I have two brothers ከበደ and David and one sister Betty እሺ I have what two brothers ሁለት ወንድሞች ኮማ ከበደ and እና ዳዊት and እና እንደገና one sister አንድ እህት ኮማ ቤቲ በቃ ቤቲ ነው ስሟ ማን ቅጽል ስሙ ዋና ስም አይታወቅም I have two brothers ከበደ and David and one sister Betty both my brothers are younger than I እሺ both my brothers ሁለቱም ወንድሞቼ are ናቸው ምንድናቸው are younger ያንሳሉ younger young ትንሽ ናቸው younger ያንሳሉ er ስለገባበት ውድድር አለ ማለት ነው younger ካልኩኝ ማን ነው faster slower younger than I ከኔ ይልቅ younger than me ብዙ ጊዜ ይባላል younger than I እኔ ብዙ ጊዜ አይቻለሁ ማለት both my brothers and
are younger than me ነው ብዙ ሰዎች የሚሉት ግን both my brothers are younger than I ይባላል ማለት ነው ስለሚባልም ነው እዚያ ብዙ ጊዜ አንጠቀሙም they are twins so they have the same birthday they የተባሉት እነሱ ብሏል እንግዲህ ማን ናቸው እነሱ they are ናቸው twins twin የሚባል ነገር ናቸው ኮማ so ስለዚህ they have እነሱ አላቸው they have ምንድን the same አንድ አይነት birthday አንድ አይነት የልደት ቀን አላቸው ይሄን ቃል ልታውቁት ፈልጓል twins የሚለው twins የሚለው ቃል ምን ማለት ነው they ያሉት እነማንን ነው እሺ ያው they ያለው ወንድሞቹን ነው ምክንያቱም ሁለት I have two brothers ካለ እነሱ twin ናቸው ካለ እነሱ ሁለት እህቶች ቢኖሩት ኖሮ ሌላ ሁለት እህት ቢኖሩ ኖሮ ግራ ይገባን ነበር ወንድሞች ለማንኛውም አንድ እህትና ሁለት ወንድም ያለው እሺ my sister is older than I ይሄ አይ ተመጣ እንደገና my sister የኔ እህት is older ከኔ እድሜ ትበልጣለች older ከፈለኩኝ ደግሞ she is my elder ካልኩኝ ታላቄ ናት ነው she is older ትበልጠኛለች older er አለበት አሁንም ውድድር ነው older ካልኩኝ than who than I እንደገና older than me ማለት እችላለሁ older than I እሺ my sister older than I she is married አግብታለች she is married አግብታለች she is married አንልም she is getting married ልታገባ ነው she got married አግብታ ነበር ወይ አገባች she is married አግብታለች ወይም ባለ ትዳር ናት የሚለው ነው she has a daughter Mary and a son ኢዮብ she has a daughter she አላት she has ምንድን ያላት a daughter ሴት ልጅ ኮማ Mary የምትባል ሴት ልጅ እና and a son እና ወንድ ልጅ and a son ኮማ ኢዮብ ሴት ልጅ ሜሪ እና ወንድ ልጅ ኢዮብ የሚባል አላት my sister's daughter is my niece and her son is my nephew my sister's daughter የኔ የእህቴ ሆነ ማለት ነው sisters እንደገና apostrophe ባለቤትነትን የሚያሳይ my sister's house my sister's ምናምን my sister's daughter የእህቴ ሴት ልጅ is not my የኔ niece የኔ niece ናት my sister's daughter የእህቴ ልጅ is my niece የሚባለው ቃል and her son እና ደግሞ የሷ her son ወንድ ልጅ is ምንድነው ደግሞ እሱ my nephew nephew አንለውም nephew የሚል ድምጽ ይወጣል እዚህ ጋር nephew አንለውም nephew የሚለው ቃል ነው ወንድ ልጇ ደግሞ is my nephew ምን ማለት ነው nephew እሺ my sister's husband ተወልደ is my brother-in-law my sister's አሁንም የእህቴ ሆነ ማለት ነው apostrophe s የእህቴ ምን husband የእህቴ ባል ሆነ ማለት ነው my sister's husband ኮማ ተወልደ ስሙም ተወልደ ይባላል የእህቴ ባል ተወልደ is my የኔ ምንድነው my what brother ብሎ in ብሎ law brother-in-law he is my brother-in-law ምን ማለት ነው nephew niece ምን ማለት ነው መልካም my mother's parents Goshu and በለጡ live near us my mother's parents አሁን ደግሞ የናቴ ሆነ ማለት ነው my mother's bag my mother's work my mother's parents የናቴ ወላጆች ኮማ ጎሹ የሚባሉ ሰውዬና ይቅርታ ጎሹ and በለጡ የሚባሉት live ይኖራሉ near us በእኛ አቅራቢያ በእኛ አቅራቢያ ይኖራሉ live near us they are the grandmother and grandfather I know best because they visit us often they are እነሱ ናቸው they are ምንድን ናቸው they are the grandmother gm ብየዋለሁ and grandfather gf ብየዋለሁ I know best እኔ የማውቀው best
አብልጬ በደንብ የማውቀው I know how to do this best ይሄን ነገር በደንብ መስራት እችልበታለሁ I know them best በደንብ አድርጌ አውቃቸዋለሁ because ምክንያቱም they እነሱ visit ይጎበኛሉ us እኛን often በአብዛኛው OFTN often አንዳንዴ ሊባል ይችላል often I know best because they visit us often. My mother, Hiwat, does not have any brothers or sisters. My mother, Yeninat. My mother, Yeninat, comma, Hiwat. Web, Nate Hiwat, Yeninat Hiwat, my mother, Hiwat, comma, does not. Afrash no, does, no, but does not, Mindinillat. Does not have, Yellatum. Any brothers ምንም ወንድሞች brothers or ወይም sisters ምንም ወንድሞች ወይም እህቶች የላትም my mother does not have any brothers or sisters she is the only child she is እሷ ናት she is the only ብቸኛው child ብቸኛው ልጅ ብቸኛው ሕፃን ብቸኛው ልጅ እሷ ብቻ ናት She is the only child. እሷ ብቸኛዋ ልጅ ናት ወይ ደግሞ ብቸኛ ልጅ ናት ወይ ብቸኛ ልጃቸው ናት She is the only child. I like to take my grandparents for walks. I like to እኔ ደስ ይለኛል I like to eat fast. I like to study. I like to take መውሰድ እስኪ take ምንድን take my grandparents GP ብየዋለሁ for walks ለወክ አብሬያቸው መውጣት ነው እንላል ወክ ማድረግ በአማርኛ ምንድነው የእግር ጉዞ ሽርሽር ነው የምንለው ሽርሽር የእግር ሽርሽር I like to take my grandparents for walks They can see my school and they can meet my friends they can ይችላሉ they can play they can see ማየት ይችላሉ መመልከት ይችላሉ they can see my school ትምህርት ቤቴን ማየት ይችላሉ ኮማ and እና they can እንደገና ይችላሉ ምንድን they can meet መተዋወቅ ይችላሉ my friends ጓደኞቼን ደግሞ መተዋወቅ ይችላሉ ትምህርት ቤቴን ማየት ይችላሉ and they can meet my friends my parents like to talk to my brothers my sister and to me a lot my parents የኔ ወላጆች my parents talk to ያወራሉ Talk to who? Talk to my brothers, የኔ ወንድሞች, comma, my sister, የኔ እህት, and እና to me, እኔን, to me, to I, ቅድም ዝም to me, እኔንም ጭምር a lot, በጣም በብዛት a lot. My parents talk a lot. ወላጆቼ በጣም የሚያወሩት. My parents talk to me a lot. ወላጆቼ እኔን በጣም የሚያዋሩኝ. My parents talk to my brother, my sisters, and to me a lot. ወላጆቼ ወንድሞቼን እህቴንና እኔን በደንብ ያወራሉ በጣም ብዙ ጊዜ ያወሩናል We are a very close family. We are እኛ ነን We are happy. We are a very በጣም a very men a very fast a very close በጣም ቅርብ በጣም አሁን close the door ካልኩኝ በጣም ቅርብ ነው ለማለት አይደለም ያው ዝጉት ለማለት ነው very close ግን በጣም የተዘጋ ቤተሰብ ሳይሆን በጣም ቅርብ የሆነ family በጣም ቅርብ የሆነ ቤተሰብ ነን We are a very close family close የሚለውን አስቡት ይሄ come close to me እኔን ጠጋ በሉ ቅረቡ go closer to the house ወደ ቤቱ ጠጋ በሉ እሺ people who have close families are very lucky people ሰዎች who have እነሱም ያላቸው people who have money ገንዘብ ያላቸው people who have close families ሰዎች የቅርብ ቤተሰብ ያላቸው ሰዎች ሆኑ ማለት ነው people who have close family are ናቸው ምንድን ናቸው are very በጣም lucky በጣም እድለኞች ናቸው people who have very close family are very lucky ቅርብ የሆነ ቤተሰብ ያላቸው ወይ families ብዙ ነው sorry families y የነበረው ወደ ies ነው የተቀየረው families
are very lucky በጣም እድለኛ ናቸው I am የኋላ እሸት መጨረሻ ላይ መጣ ተወቁ I am እኔ ነኝ I am ማ የኋላ እሸት sorry SHET I am የኋላ እሸት እኔ የኋላ እሸት ነኝ ብዙ ጊዜ ሰዎች ጀምሮ ከራስ ከላይ ነበር የሚጨምሩት ስማቸውን እኔ የኋላ እሸት ባሉን ወሬ ነበር ይሄ ወሬ አልቆ መጨረሻ ላይ ራሱ ማስተዋወቀ መልካም ይሄን ይመስላል my relatives የሚለው ታሪክ አደረያው ታሪክ post reading activity ካነበባችሁ በኋላ ምን አለ comprehension questions comprehension ተረድታችኋል ወይ ገብቷችኋል ወይ የሚል ጥያቄዎች ናቸው After you read the text, discuss the following questions with your partner. After you read the text. After. ካነበባችሁ በኋላ discuss ተወያዩ. Discuss the following questions ቀጣዮቹን ጥያቄዎች with your partner አብሯችሁ ከሚማሩት ጋር ጥያቄ ቁጥር 1 How does your family differ from the family in the reading text? How does እንዴት ነው How does your family do that? ቤተሰባችሁ እንዴት ነው ያን የሚያደርገው? How does your የናንተ ቤተሰብ family differ? እንዴት ነው የሚለየው? Different, differ. How do I differ from you? እኔ ከናንተ እንዴት ነው የምንለየው? How does your family differ? ቤተሰባችሁ እንዴት ነው የሚለየው? ከማን? Differ than what? Differ from what? ከማን? From the family ከቤተሰቡ in the reading text በንባቡ ላይ ካሉ ከጽሁፉ ላይ ካሉ ጋር እንዴት ነው የሚለየው ጥያቄ ምልክት how does your family differ እንዴት ነው የሚለየው from the family in the reading text በጽሁፉ ውስጥ ከተነገረ ቤተሰብ እንዴት ነው የሚለየው do you have relatives who live far from your area do you have relatives አላችሁ do you have money ገንዘብ አላችሁ do you have time ጊዜ አላችሁ do you have relatives ዘመዶች አሏችሁ relatives who እነሱም live የሚኖሩ far away ርቀው far away ርቀው far away ከማ far away from your area ከናንተ አካባቢ በጣም ይቅርታ ትንያሪ የራሴ ምራቅ ይቅርታ እሺ do you have relatives who live far away from you ከናንተ አካባቢ ርቀው የሚኖሩ ዘመዶች አሏችሁ ወይ how often do you visit them how often በምን ያህል ልዩነት ወይ በምን ያህል how often በምን ያህል በአብዛኛው በምን ያህል ጊዜ በምን ያህል ልዩነት do you እናንተ ታደርጋለህ how do you often do you pray ምን ያህል ልዩነት ጸልያላችሁ how often do you eat ምን ያህል ልዩነት ባላችሁ how often do you visit them እነሱን ትጎበኛላችሁ very often ካልኩኝ በጣም በአብዛኛው ነው not often ካልኩኝ ለምሳሌ አይ ብዙም አይደለም ነው ግን how often እንዴት በአብዛኛው ትጎበኛላችሁ አይደለ በምን ያህል ልዩነት የሚለው ነው እዚህ ላይ እሺ often የሚለው አጠቃቀሙ ትንሽ ለየት የሚለው ከጎን ካሉት ሐሳብ ጋር ሲቀላቀል ጥያቄ ምልክት እዚህ ጋር አለ ከዛ do they visit you do they ያደርጋሉ do they ምንድነው do they play ይጫወታሉ do they visit ይጎበኛሉ do they visit you እናንተን ይጎበኛችኋል እሺ do you have relatives who live far away from your area how often do you visit them do they visit you ስለዚህ ጥያቄ ሁለቱም እናንተም ትጎበኛላችሁ ወይስ እነሱም ይጎበኛችኋል የሚል ጥያቄ ነው ትንሽ ረዘም ያለ ነው ዛሬ ቢሆንም ቤተሰብ ያክስት ልጅ ያጎት ልጅ የወንድሜ ሚስት ያክስቴ ባል ምናምን በዚህ በዛ እንዴት ነው የምናወራቸው ከዛ ደግሞ እነሱን አጠቃቀማቸውን የቤተሰብ ዘር ሐረግ የሚኖር እንትና ወለደ እንትና ደግሞ የእንትና ልጅ ስለሆነች የኔ ያጎት ልጅ ነው ያጎት ልጅ ደግሞ ይሄ ይባላል ማሚለው ሐሳብ ነው grade 5 week 5 ይሄ መስል ነበር ስለሰማችሁ በጣም አመሰግናለሁ በርቱ ቻው